Ronflement. Là où c'est un monde qui ronfle, gen bagay spécial pour boire. Gen bagay pour faire pour ça. Si toujours gen vie malheureuse là va ronfler dans les oreilles li. Si toujours gen vie messia, vie malheureuse va ronfler dans tête li, eh bien zami faut qu'on ranger ça. Je dis à m'bral di ou qui sont capable prendre pour ça. Charger remède oui, même pote yon pour nous là qui très facile là. Bonjour, bonsoir tout le monde, bienvenue sur Safi Creole. Pas oublier ça, c'est toujours même moi-même Safi qui dans cuisine dans Safi Creole là, qui la pour montrer qui j'en pour servir avec plantio pour traiter tête ou traiter amis avec famille. M'pas kembo trop long, en entrer directement. Yon moun qui ronfle la besoin de carottes, de pommes, yon gingembre, yon citron. L'aime de yon gingembre là, yon petit morceau de gingembre sans problème. Qu'on y a l'offre gen qui ça va le faire. Pomme nous déjà connaît plante ça ou bien fuit ça. Moun amour yo, moun d'amour yo toujours aimé manger pomme. Qui ça va faire? Ou va aller blender ou mettez de l'eau là-dedans, caler carotte ou racher le mettre dans blender, caler des pommes yo racher mettre dans blender, racher petit morceau gingembre, laver la mettre dans blender et puis tout couper citron prigé. Bon, ou ka fin faire jus après ça couper citron mettre là-dedans sans problème. Comme ça tout ka prigé citron là-dedans, li ka un citron ou bien le ka des citrons. Dépend de grosseur à quantité de l'eau citron pour l'utiliser à gain. Et puis tout boire jus ça régulièrement. Éviter boire boisson gazeux yo, Coca-Cola etc. Boire jus ça. Après jus a gen thé qui yo capable faire. Dans prochaine vidéo m'a venir avec un thé ou capable prendre pour ça. Ou même qui besoin liste plante pour faire traitement, relais Safi Creole là. Si besoin liste ingrédients bagay pour acheter, relais Safi Creole boutique. Ak Safi Creole boutique ou gen toute plante yo la kayo. Ak Safi Creole ou joindre liste plante pour faire traitement. Safi Creole remède ak recette qui purement naturel.